Nthawi yankhani mwatsatanetsatane ndipo mulindira yankho seunda koma payamba nayo mitu yake. Bungwe la Anti-Corruption Bureau lalankhulapo zokhuza milandu ya azunatsa komanso athu mpinga njira. Nyumba ya malamulo yavomereza biro yovomereza boma kugula mafuta agalimoto pa chilinganizo chapakati pa mayiko. Ndipo apolisi mu mzinda wa Blantyre adasunga mokakamiza mwakanthawi mtolankhani wa Times Group pomukakamiza kuti afufute zithunzi zimene adawajambula. Ndi zikomanso nkhani zina zambiri tentikayo limodzi. Bungwe lothana ndi katangale la Anti-Corruption Bureau lati milandu ya katangale yokhuza azunatsa wamalonda athu mpinga njira komanso mkulu wakale wa bungweli Renick Matemba ikhala ikulowa m'bwalo la milandu kumayambiriro a chaka chamawa. Amene akugwirizira udindo wa mkulu wa bungweli Hilary Chinomba ndi amene anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mripotiri la Mercy Matonga. Pankumanowo omwe anakonzedwa ndi cholinga chofuna kudziwitsa dziko za momwe zinthu zikuyendera ku bungweli kamba kazochitika zomwe zakhala zikuchitika pakatipa, yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungweli Hilary Chinomba ati milandu ya katangale yomwe ikukhudza asatha ilowanso ku bwalo la milandu kuyambira kumayambiriro a chaka chamawa. Nkhani zasatha amatseka matani sinatseko nkhani yosiyasatha moja chitika ndi chakuti maaccounts akunenedwa awo kuyamba kwa chaka chonchino mu February ananena kuti atsekulidwe chifukwa chakuti ndalama zina zimalowa momwemo ndizo zimachomwe sizikukhudzana ndi milandu, koma milandu inayo yokhudza ma property ndi zinazi ili mu court, ili mu bwalo. ACB pamodzi ndi mayiko ena ikuyembekezeka kukumbukira tsiku lolimbana ndi katangale lomwe ndi pa 9 December. Zochitika za tsikuli kuno ku Malawi zachitikira pa bwalo la zamasewero la Kaphatenga ku Salima, ndipo zochitikazi zizakumbukiridwa pamoto wokuti kuneneza katangale udindo wa aliyense. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wayamikira ndondomeko ya titukulane ponena kuti yathandiza kutukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Ausi anena izi kumwamba otsekera ndondomeko yomwe inayamba mchaka cha 2019 ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu kudziyimira pawokha, ndipo inali ya zaka zisanu. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. Ausi ati programu iyi yathandiza anthu okwana 613,826 kudzera mu ntchito za ulimi, kuweta ziweto, kadyedwe kabwino komanso kutukula maphunziro a chinyamata. Iwo ati izi nzosangalatsa ndipo ntchitoyi ikuyenera kuyamikiridwa. As you might be aware, the Titukulane project with support from USAID was the first of its kind designed around the National Resilience Strategy of 2018 to 2030. This strategy, coordinated through roadmap, aims to shift from a reactive cycle of disaster response to a proactive approach of risk management, preparedness and resilience. Nyumba ya malamulo yavomereza biro yovomereza boma kugula mafuta agalimoto pa chilinganizo pakati pa mayiko kapena kuti government to government mchingerezi. Nduna ya zamphamvu Ibrahim Matola yati ndondomeko iyi ithandiza kuti boma lizikagula mafuta ku zitsime za mafuta osati kwa nkhala pakati kapena kuti madobadoba. Amatola ati izi zizathandiza kuti mtengo wa mafuta ukhale utsikirapo mdziko muno. Iwo ati kampani za Nokma ndi PIL zipitirira kubweretsa mafutawa mdziko muno. Kusintha kwa lamuloku kuthandiza ku dziko lino la Malawi kuti tikhale ndi mafuta odalirika, tikhalenso ndi mafuta osati kuti tizicheuka. Dziko lino biroyi a Bright Msaka ati boma likufuna kugwiritsa ntchito biroyi pa zifukwa zolakwika. Biro imeneyi ikutenga mphamvu kuchokera kwa Nokma ndi Petroleum Importers Limited kumpasa nduna kuti azigula mafuta ku mayiko, popanda wina aliyense kucheka kuti kodi makontrakt amene akuyenda bwanji. Anakangosiya choncho kapena koma specifically kulemba kuti akamapanga zimenezi malamulo okhuzana kuti kodi munthu ukugula bwanji katundu asachita apply cholinga ichotani. So ifeyo ndio kukhuzidwa kwambiri kuti at a time pamene Malawi akuvutika ndi mafuta boma ili kupezerapo mwayi kuti ipange bill anthu azinena kuti boma likuti yesa kuchita kanthu
kuti mafuta azipezeka. Kusayena sinodi ya Livingstone ya mpingo wa CCP ati ndodabwa kuti mpingo wakhala usakutulutsa makalata amene wakhala ulemba podzudzula mmene zinthu zikuyendera mdziko muno kwa zaka zitatu. Nthawi zonse mbuyomu sinodi imalemba kalata yoyankhulapo mmene zikuyendera zinthu mdziko ukatha msonkhano wake waukulu wapachaka otchedwa General Assembly. Sam Kalimira akufotokoza. Mlembi wakale wa sinodi ya Livingstone ya Mbusa Maria Nkhoma anati zomwe zochitikazi nzodandaulitsa. Mbusa Nkhoma omwe adakhalapo mlembi wamkulu wa sinodi pakati pa zaka za 1988 ndi 2008 akuti akuganiza kuti nkutheka kuti atsogoleri a sinodi amayikira kumbuyo boma ndipo sakufuna kuti bomali azitidzudzula. Chifukwa nthawi zina it may be maganizo anga ena kuganiza kuti pastor leta ntchito yake ndiyo kuti izuzule boma. Ena kuzuzula boma is part of the church. Kuthokoza boma pasabwino is part of the church and to encourage. Koma ena akoda mwina ndikalemba mwina ndionongesa chibwezi changa tikachita tionongesa chibwezi chifukwa alipo ma interest if as individuals komanso interest ya church loss. Abusa ena mu sinodi atsina Khulu Times kuna kuti mukalata yatsopano adagwirizana kuna kuti ituluke ndipo izi zitachitika pa mkumano omwe achitikira kuembangweni boma la Mzimba. Iwo anena kuti kalatayi ikupempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuna kuti athetse mavuto omwe amalaya akumana nawo makamaka okhudza chuma komanso njala. Sinodi iyi ikunenanso kuti Chakwera alephera kukwanitsa malonjezo awo ngati kulemba anthu ntchito 1 million mchaka chimodzi, anthu azidya katatu, komanso kuonetsetsa kuti alimi akugula fetereza motsika mtengo. Komano kalatayi ikutamanda Chakwera kamba kuona kuti akuti achita bwino pa nkhani ya misewu komanso anthu ena kulandira ndalama za mtukula pa khomo ndi anthu ena ogwira ntchito mboma kukwezedwa pa ntchito. Pakadali pano mlembi wamkulu wa sinodi ya Livingstone ya Mbusa William Tembo sadayankhepo pa nkhani koma noposedwa apa adanenapo kuona kuti sinodi ya Livingstone ya ili ndi njira zake zimene imafikira mtsogoleri pakakhala zokamba. Madandaulo pafupifupi 3000 akuti amene office ya ombudsman ikulandira chaka chilichonse. Mkulu wa office ya Grace Malera watinso akulandira madandaulo ena opitirira 9000 kudzera ku ombudsman amzipatala mu nthawi ngati yomweyi. Amalera anena izi pa mkumano omwe anali nawo ndi akuluakulu a konsolo ya boma ya Mulanje. Iwo auza mtolankhani wathu Grace Mgama kuti madandaulo ambiri amakhala okhuza kugwira ntchito mu nthambi za boma monga mzipatala, ku polisi, ku ndende komanso National Registration Bureau. Mawu ake mkulu wa zamaphunziro mbomali a Enoch Chuma Chawo wati mkumano athandizira kudziwitsa pa momwe adindo osiyanasiyana akuyenera kugwirira ntchito zawo motsatira malamulo. Mkumano wachitika pansi pa ntchito yofikira ndi kuphunzitsa anthu zambiri za office ya ombudsman ndi thandizo lochokera ku European Union. Sinodi ya Livingstone ya mu mpingo wa CCP yachenjeza ndale kuti asamagwiritse ntchito achinyamata molakwika. Sinodi yati achinyamata akamangokhala andale ambiri amawagwiritsa ntchito molakwika chifukwa cha zofuna zawo. Sam Kalimira wadzandiripoti. Nkhani zokhudza zipolowe zayamba kuoneka m'madera osiyanasiyana mdziko muno pomwe chisankho chayandikira chaka chamawa. Kwambiri andale amagwiritsa ntchito achinyamata omwe alibe chochita pokapanga zipolowezi. Kumene wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu sinodi ya Livingstone ya Mbusa Isaiah Muhone wadzudzula andale kamba komatuma achinyamata kuti azita zipolowe. Amuhone amayankhula izi pamwambo umene amapereka ma certificate kwa abusa, akazi awo komanso alembi a mipingo ndi akulu a mpingo mboma la Nkhatabe kamba kophunzira za utsogoleri komanso ulangizi. Iwo atati achinyamata azitengapo gawo lalikulu pa chitukuko cha kumadera awo komanso ndi kukhala atsogoleri mu ndale nkuwapanga ziganizo zokomera Malawi. Ana athu ndi nzika za dziko la Malawi pano ndi kutsogolo lomwe. Tsopofuna kuthandizira yezu kuti mwina tithetse vutoli
tikhale ndi maphunziro awoti achinyamata athu asamatengeka kapena kuzuza ntchito ndi andale pa ziwawa. Pakali pano yemwe amatsogolera za maphunziro a abusa musino ya Livingstonia mbusa Glad Kumwenda anati maphunzirowa athandiza kunena kuti abusa akazi awo komanso akulu ampingo ndi achinyamata azichita bwino pakatumikidwe kabwino kamawanja awo komanso mpingo. Tinaziona ndi maphunziro amenewa zikundipasa mphamvu kuti akaphunzisa vutolo likachepa, anyamata akapanga chiganizo chabwino komanso mwina muchitidwe wogulisa ntchito mankhwala osokoneza bongo uchepa akhala ndiso achinyamata abwino. Mmodzi mwa omwe ali nawo pa maphunzirowa kuchokera ku presbytery ya Dwangwa a Alice Banda anati aphunzira zambiri zomwe ziwathandize kuti atukuke ngati achinyamata amu mpingo wa Sisepi. Abusa opitirira 600 komanso akazi awo ndi alembi a mipingo akhala akuphunzitsidwa maphunzirowa kuyambira mchaka cha 2022. Ne amayankhula pa mankhani zokhuza omenyera ufulu wa amayi ndi atsikana a Emma Karia wati dziko lino silikwanitsa kuthetsa nkhanza zochitirana amuna ndi akazi pomafika mchaka cha 2030. Akaria ati dziko lino likuchilimika ndithu kumapalizo otsamwitsa zochuluka. Iwo anena izi pamwambo olimbana ndi nkhanzazi omwe unayamba pa 25 mwezi watha. Daniel Zimba walemba ripoti. Gawo lachisanu la masomphenya a Sustainable Development Goal mchingerezi limapempha maiko kutsitsa chiwerengero cha amayi ndi atsikana okumana ndi nkhanza pofika 2030. Masomphenya awa amafunanso kuti pa nthawiyi amayi ambiri azakhale ali m'maudindo autsogoleri ku nyumba ya malamulo komanso azizatha kupeza mosavuta njira zakulera. Koma Akaria ati izi ndizokayikitsa polingalira nthawi yomwe yatsala ndipo apempha kukhwimisa chitetezo pomwe anthu akugwiritsa ntchito makina a internet komanso kuti anthu ammizi azitha kupeza thandizo la mabwalo a milandu mosavuta. Kuti tifike zonse zikhale ngati takwanisa makamaka nkhani ya nkhanza mwina pakhala povutirapo chifukwa ine ndikuziwa kuli malipoti angapo ngamapanga regional barometer kumaona kuti maiko ena actually akuposaso Malawi kutengera ndi nkhanza zimwe zikumachitika kuno. Malawi kukubwera zinthu zina zake zachilendo zimene kale sitimaziona zinthu zomanyozana kuzera masamba mchezo. Ndiye pano tiyenera kuti tiganizire ndondomeko zonsezo. Iwo anena izi pamene dziko lino likukumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza zotengera kuti wina ndi mwamuna kapena mkazi kuchokera pa 25 Novemba mpaka pa 10 mwezi uno. Koma nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza yati nzotheka kukwaniritsa masomphenyawa patakhala kuti pali mgwirizano pakati pa magulu okhudzidwa. Mutoleneleni kwambiri ndira kuti uthenga umafalitsidwa ngati kunduna tilinayo maprogram ofalitsa uthenga koma uthenga umene uoneka kuti kumakuka communities mwathu sukumveka moyenerera sudaveke mwakatiti chifukwa ukanakhala kuti unamveka bwino mwakatiti ndili nacho chikhulupiriro kuti anthu akanamadziwa kunena kuti ndikachita izi malamulo sakulola. Dziko la Malawi lili ndi malamulo ofuna kuthandizira kuteteza komanso kuthandizira kuti anthu onse adzitha kutenga gawo pa chitukuko posatengera kuti ndi amayi kapena abambo. Ena mwa malamulowa ndi monga 2016 Sexual Protection Act komanso National Gender Policy mchingerezi. Kafukufuku wa bungwe la UNICEF akuonetsa kuti mdziko muno anthu 42 pa 100 aliwonse amakumana ndi nkhanza zotengera kuti wina ndi mwamuna kapena mkazi. Tipitiriza wapasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face.
mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvo. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. popitiriza nkhanizi apolisi mu mzinda wa Blantyre adasunga mokakamiza mwakanthawi mtolankhani wa Times Group Isaac Salima pomukakamiza kuti afufuta zithunzi zimene adawajambula. Chimo la mtolankhaniyo lidali lowajambula pamene iwo amapita kudzakakhazikitsa bata pa ofesi ya road traffic pampungwepungwe umene udalipo. Patekati pano wapampando wa bungwe loyang'anira atolankhani Gordon Matonga wadzudzula pa zimene zidachitika. Pa chipwirikitichi madraivala ena adakwiya kuti akumawagwira ngati malaisensi awo alibezo ayenereza kuti ayendetse galimoto yoyenera category. George Mangani ndi mmodzi wa anthuwa ndipo adayankhula ndi Isaac Salima. Makosa nawo ni madraiva omwe abwera pano ndi chidandaulo chokhuzana category amene ali pa license. Ambiri mwa iwo ndi madraiva a minibus. Ndakapita kunsewu akugwidwa chifukwa issue ya category inapangidwa suspend. Ndiye pano zikuoneka kuti road traffic anaperekaso directory yonena kuti anthuwa ayambeso kukhoma makategori pa license. Pamene anthu atabwera kuno atamva chimene iwo analamulira ukupezeka kuti kuno ku road traffic kuli vuto lonena kuti system yawo ikukanika kupanga zimene iwo wakufuna kuti zichite. Ndi anthu anaye ndi chidandaulo chifukwa choti akapita kunsewu a traffic akwagwira kuti ma license yawo mulibe category. Akuluakulu a bungwe loona zapansewu sanayankhulepo pa nkhaniyi. Bungwe la maloya akazi la Women Lawyers Association lalimbikitsa atsikana zakufunika kudziwa ufulu wawo komanso zimene angachite ngati akuchitiridwa nkhanza. Nthumwi za bungweli zafotokozera ophunzira pa sikulu ya sekondari yoyendera ya Chigumula mu mzinda wa Blantyre pamene zidakawachezera. Pankumano mamembala a gululi analangiza atsikana pamene ankakwaniritsa maloto awo komanso kufunikira kolimbikira sikulu. Naomi Mhlani ni mmodzi wa nthumwizi ndipo adayankhula ndi Florence Mwale. Ife tikuchokera ku bungwe la maloya achizimayi tinatengana kagulu kathu kubwera kuno kuti tidzakumane ndi ma students oyambira form 1 mpaka form 4 timauza za gender based violence in commemoration of the 16 days of activism. So timauza za maufulu awo, early child marriages, their rights as children, among other things. Tinali ndi exchange yabwino kwambiri chifukwa ma students amoneka kuti ndi chidwi kwambiri komanso nayi ndi mafunso ambiri. Okay, ife tindi to free line 3081 3081 malingana ndi vuto lomwe uli nalo munthu chifukwa mavuto sisangakhale ofanana, so I can't address china chilichonse pakamodzi. So according to vuto lomwe uli nayo pa nthawi imeneyo mutha kutimbira phone, mukatimbira phone we see kuti ife tingakuthandizeni motani. Ophunzira wa form 3 pa sikuluyi John Chikafa anati mkomano omulimbikitsa. Ndaphunzira zambiri
chimodzi mwayo anazo kuti asikana tukenera kulimbikira skulu komanso tizipewa makhalidwe oyipa ngati mwina kukhanda anyamata kukhandi tizibwenzi tamseri ngati zinthu ngati zimenezozo komanso atuza zokuti ngati zikuchitikira nkhanza zina zake makomo mukapena kaya kuti amene tikuziwa zokuti nkhanza zikunchitikira tizizakanena mabungo osiyana-siyana monga ngati mwachisanzo ali pasa kuti tikhoza kukanenako ku polisi ku women's lawyer organization iko chipatala chana cha Beit Cure chatsindika zakufunika kwa kuwerengera anthu aulumali pa zochitika za mdziko. Mmodzi wa akuluakulu pa chipatalachi a Dave Simengwa wanena izi pamwambo okumbukira anthu aulumali pa dziko lonse lapansi umene unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Gift Sitima ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe awerenga ndi Thomas Kachere. Mwambo unayamba ndi ndawala kuchokera pa chipatala cha Beit Cure kudzera mu msewu wa Masauko Chipembere kupita ku msika wa Blantyre, ndipo ndawalayo inakathera ku sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences. Polankhula Asimengwa anafotokoza za chidwi chawo pa anthu aulumali. Anthu aulumali osiyanasiyana nawo sakhoza kukhala atsogoleri mu madera osiyanasiyana a moyo. Ku sukulu ku ntchito ngakhale ku msika anthu aulumali ali ndi udindo waukulu woti nawo sakhoza kukhala nawo kukhala atsogoleri. Mkulu wa bungwe la Spinal Injuries Association of Malawi Byron Kondowe apempha anthu aulumali kuti adzatenge nawo mbali pa chisankho cha chaka chamawa. Ndipo funikira kwambiri amene ali amayang'anira za ntchito komanso ene ake aulumali atenge kugawa monga momwe kubwera chisankho chaka chamawachi ofunika kuti ene ake aulumali akhale pasogolo asazionere pansi atenge kumbali kuti akhale anthu ena asankhe ndipo akasankha kukhala maudindo kuti aonese usogolo. Alatim Matenji ochokera ku bungwe la Malawi Union of the Blind anati pakufunika kuphunzitsa anthu za ufulu wa anthu aulumali. Pakanali pano Malawi muno ng'obe ndi zinthu zovuta chifukwa poyambirira kuti mwana waluza chiwalo kapena waluza sensi yake walumala. Mapezeka kuti kholo sili kudziwa zoti lipange ndi mwana uja. So pano pamenepo zikutanthauza kuti skulu ikulephera kutiphunzitsa kuti ulumali chani ndipo tikhala nawo bwanji ulumaliwo ndiye zikukhala zinthu zovuta. Chaka chino tsikuli likukumbukiridwa pamutu kuti kulimbikitsa utsogoleri wa anthu aulumali kuti akhale ndi tsogolo lokhazikika. African Library Project kudzera ku nthambi ya Malawi Institute of Education yapereka mabuku owerenga ku sukulu komanso malo owerengera okwanira 26. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Institute of Education Jackson Yekha wati izi nzofunikira pa maphunziro a mdziko muno. Iye wati izi zithandiza ophunzira kuti adziwe kuti moyo umayenda motani. Iwo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Jason Malowa. Nkhani zina zimene zili mabuku amenewa ni nkhani zokhuza chuma anthu angayendese bwanji. Muli nkhani zina zokhuza technology. Malawi ikusuntha kumbali yochita adopti ma technology osiyana-siyana. Choncho mabuku ena ukambaza technology. Mabuku ena ndi ukambaza makacha zikhalidwe zosiyana-siyana. Choncho mwana akamakula akakhala akuzindikira kuti anzathu malena makhala bwanji zimene zimalimbikitsa peace zimalimbikitsa umodzi. Choncho mabuku amenewa amene aperekedwa lero ndi mabuku ofunika kwambiri chifukwa masukulu alimbikitsa kuwerenga, alimbikitsanso kuziwa kuwerengera masamu siyamati nyumenese amangi zinthu zina zimene mabukuwa anyamula. Mkulu wa siku limodzi omwe yalandira nawo mabukuwa a Amy Ndadzera wati izi zilimbikitsa kuti ophunzira adziwerenga. Mabuku amene talandira apindula zedi kwa ana chifukwa chonena kuti mabuku padali pano akudula ali pa mtengo wapamwamba, ndipo olandira mabuku zithandizira anawa kuti ati kupeza mabuku mosavuta.
ndi onse amene ali ndi chikhumbokhumbo chofuna zolowera kuwerenga zikhala zosavuta kwa iwo ndi atha kumawerenga ndi powerenga ziyathandiziranso kukhala odziwa kwambiri zimene zimachitika mdziko. Tunduza mwenzi kama tisadasiyane na insomito yake. Bungwe la Anti-Corruption Bureau lati milandu ya katangale yokhuza ochita malonda atsompinga njira komanso mkulu wakale wa bungweli Renik Matemba ikhala ikulu wa mbwayo la milandu kumayambiriro a chaka chamawa. Nyumba ya malamulo yavomereza biro yavomereza boma kugula mafuta galimoto pa chilinganizo pakati pa mayiko. Ndipo apolisi mu mzinda wa Blantyre adasunga mukakamiza mwakanthawi mtolankhani wa Times Group pomukakamiza kuti afufute zithunzi zimene adawajambula. Munali ndine Yankho Seunda. Yatsani moto, ikani poto, tipike nsima, mfawa sunshine, man pasam pava mai, tiem sapigile wina, munga di kweteke mima, Ebola sunshine, kuwala twan, looking so fine, kukuta pam, ufawa sunshine, ndikawawa, ufawa sunshine, ndikawawa, ndinyadwa. Growing a green and climate change resistant Malawi together is a core value of the European Union. The EU is providing technical support to the energy sector for the modernization and industrialization of the Malawian economy and of the electricity sector by implementing necessary reforms and promoting private sector investment. The EU is also partnering with various stakeholders in Malawi to promote the growth and sustainability of productive use of energy products in the Malawian market. This project comes in to see how we can enhance the off-grid energy technologies, which we normally call productive use of energy products, on how they can be used to generate income and therefore promote sustainability of clean energy technologies in Malawi and contribute towards inclusive development for our country. Every day is packed with its own surprises. You never know which thrill is around the corner. Feel good. Feel good. Or how it'll play out. There's a sense of excitement. Did our plane just stop? Another cash out. That adds a little magic to my everyday. Feels like a party tonight. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission likudziwitsa anthu onse kuti gawo lachitatu la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 28 Novemba mpaka pa 11 December 2024 m'maboma awa: chigawo chakumpoto, Mzimba; chigawo chapakati, Lilongwe ndi Lilongwe City; chigawo chakummwera, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Malo olembetsera voti adzatsegula 8 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko madzulo kuphatikizirapo loweruka ndi la Mulungu, komanso adzakhala otsegula nthawi ya nkhomaliro. Kulembetsa mayina ndi kwa onse amene akwanitsa zaka zovotera 18 kapena kupyolera pamenepo, kapena amene adzakwanitsa zaka 18 pofika tsiku loponya voti lomwe ndi 16 September 2025. Anthuwa akhale kuti anabadwira kapena amakhala kapena kupanga bizinesi kapena kugwira ntchito ku dera limenelo. Popita kukalembetsa, chonde tengani umboni wakuti munalembetsa mkaundula wa unzika monga chiphaso chanu cha unzika, ngakhale chimene masiku ake ogwira ntchito anadutsa expire. Kwa amene munalembetsa unzika koma ziphaso zanu sizinatuluke, pitani ndi umboni umene anakupatsani oonetsa nambala yanu ya unzika ndipo akakuthandizani kuti mulembetse mkaundula wa voti. Ngati umboni wa unzika watayika, kung'ambika,
kusweka, kufufutika kapena kusowa, pitanibe ku malo olembetsera voti ndipo ogwira ntchito ku NRB omwe akakhale pa malo olembetsera voti akakuthandizani pokupatsani risiti la umboni lina lomwe mukagwiritse ntchito polembetsa mkaundula wa voti. Ngati simunalembetse unzika, pitani pa malo akalembera wa voti ndipo ogwira ntchito ku NRB akakuthandizani malingana ndi malamulo komanso ndondomeko zolembetsera anthu mkaundula wa unzika. Chonde kumbukirani kuti gawo lachitatu la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 28 Novemba mpaka pa 11 December 2024 maboma awa: chigawo chakumpoto Mzimba, chigawo chapakati Lilongwe ndi Lilongwe City, chigawo chakumwera Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Atsogoleri a zipani, mashado, mafumu, atsogoleri a chipembedzo ndi ena onse, chonde limbikitsani anthu anu akalembetse mkaundula wa voti tsiku lotseka lisanakwane. Ngati munalembetsa mu gawo loyamba kapena lachiwiri, chonde musalembetsenso mu gawo lachitatu. Ngati mwasamuka kumene munalembetsa mu gawo loyamba kapena lachiwiri, dikirani, nthawi ya matransfer ikubwera ndipo mudzatha kusintha malo ovotera. Chonde musakalembetsenso kachiwiri. Kulembetsa koposa kamodzi mkaundula wa voti ndi mlandu. Chonde musavale makaka achipani pamene mukupita kukalembetsa voti. Voti yanu, ufulu wanu, kusankha kwanu. It's about time. Excellent customer service is our goal. Contact Customer Experience Center for inquiries, complaints, booking of adverts and other services. It's about time. This Saturday and every Saturday, tune in to Times Exclusive, where award-winning Brian Bunda asks hard-hitting questions on your behalf. Inuyo masaganiza za chalichizi mwina nzitsamba kapena mwina ndi ma covenants ena yake. Iwe menenda valira muchoncho ineyo. Ngababa njazisamba. What are you optimistic 2025 mu? We see ourselves as navigators enveloped in a storm, and if we keep our course, the horizon will clear. Times Exclusive, every Saturday from 8:30 p.m. and a repeat on Sunday from 4 p.m. And you are the change that we have been waiting for. Kusinta kumena malawi akhala kulilira. Nkumangoli kodi kubwera liti kupyola mavoti yawo povotera chakwera kusintha kujakuona mchoonani. Are you running? Yes or no? Many calls have been made. Yes or no? And I'm flattered. Serious leaders talk to serious Malawians through Times Exclusive. It's about time. Tikulandireni programu yathu ya lero ya kwa Gwanji. Programu imeneyi timabwera pano kusasanthula nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno kuti tingazimvetse bwanji, tizitsatire motani. Ndipo lero pokhala lachitatu timayang'ana kwambiri nkhani zokhudza chuma cha dziko komanso malonda. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi, ndipo tachitika mwayi lero tili nawonso munthu wamkulu kwambiri, Bambo William Kumwembe, amene atithandize kusanthula nkhani zimene tabwera nazo pano. Tikulandireni.
Tokoze zikoma kwambiri. Kwacha bwanji unyumbako? Kunyumba kwabwino kaya mmene. Ayi kwabwino so. Tiyamike chisomo chokwanira. Mvula ikukhanga tibwera kenango kuzadekha kadzuwa kaja kuchuluka anthu nkumawo panso kuti koma mbewu yatuluka isifa. Ya chifukwa anthu ambiri maka chigawo chino chakumwera mwina kumafika cha muncheumo. Ndithu adzala kale kumaona naendako sabata yathayi. Ndithu chimanga timasanga tiwiri titatu. Zimadzapereka nomantha. So timayembekeza ifwa mukumbukira bwino lomwe kuti mkatikati mwa chaka azanyengwa manena chaka chino kuoneka ngati kucha bwera ndithu koma tisataye mtima. Chimodzi chimene ndinamudziwa mulimi maka wakuno ku Malawi ndi munthu amene amakhala resilient. kungoti munthu wa ku Malawi resilience ilimo ndithu naturally imakhala part of DNA. Malawi ija ikamasewera mpira imaluza 2-0 3-0 anthu amadikira be mpaka na 90 minutes 93 amojezera 3 minutes resilience ija iliko mwina tona it's a little early kuti tidenkhawa because iyamba ndithu kuona kwanga igwa ndithu mokhulupirika maka mwina mkatikati mwa mwezi wa December pofika nthawi ino chaka chatha inalili pakalikiliki ngati mukumbukira bwino magwa ndithu kwambiri tiyembekezere kuti igwa ndithu koma mwina chongodetsa nkhawa chonena kuti ikachuluka ng'ambayi imadza panga affect mbewu imene adzalima umadzafika pofuna kuti ugulenso mbewu ina ukadzalenso ena amafunso chifukwa ngati kulilongwe kwambiri adzala kumene ndi amafunso kapena mwina tidakapanda uchidzala kuchivika kaye kudikira kuti chingotulukiratuka so chiyambe chamera pamene pamavuta gambo ya mvula pamene kuti masiku ano nyengo mmene mayendera imachita njomba chichewa cha njomba chija chimatanthauza zimene zikuchitikazi kuti inu mulowera uku iyo yulowera uku chifake tumakambirana kuti atatiyeni pamene tikuyang'anira kumwambako kuti mvula igwe komanso tizikhala ndi njira zina zimene zingatithandize pa ntchito za ulimi ngati ntchito za nthirira chifukwa madzi ngakhale mvula sinagwe koma kuyenda abechoka kule ku Malawi kulowa mushire kenaka Zambezi ndithu chabwino imeneyi si yomwe tiyikambe lero tinangodusako kuona kuti analimoni chabe analimoni ameneyo koma pali nkhani zitatu zimene ndimati tiyang'anepo. Nkhani yoyamba dzulo ku nyumba ya malamulo avomereza kukhazikitsa lamulo lonena kuti tisinthe mmene timachitira malonda amafuta agalimoto magulidwe yache ndi mafuna mutithandize kuti tizitsatire zimenezo kuchoka apo tiyang'ana mmene tayendetsera bomali mu miyezi 6 yoyambirira ya chaka cha boma kuti tagwiritsa ntchito ndalama zokwana 2.95 trillion kwacha koma ndalama zoperewera 1.18 zikutanthauza chani zimenezo tionanso. China chimene ndimafuna tiyang'anepo nthawi ikatilola ndi unena kuti anzathu a Reserve Bank aunika kuona kuti chuma cha dziko sichikulanso ngati momwe anayerekezera kachiwiri chaka chino. Koyambirira talowa mchaka cha boma ichi timati tikula ndi 3.2%. Kenako anatsintha kuti tikula ndi 2.3%. Pano zasinthanso akuti 1.8%. Imodzi mwa nthambi zimene zimayendetsa chuma ya manufacturing anthu opanga katundu kumene konso ndi aoneka akuti sikula ikula ndi 0.3%. kusala pang'onong'ono ngokhala chimodzimodzi kusala pang'onong'ono kusakula osakula. Tiyambire ku parliament akuti akhazikitsa lamulo la lowunika mmene tigulire mafuta noti kukhazikitsa koma kulisintha. Poyamba ofuna kuchita malonda alembe makalata aonetse chidwi kuti ife tithandiza kugula mafuta kuti tiziperekera ku dziko la Malawi ndi asankhepo oti achite malonda amenewo koma pano akuti boma lizigula kugulana ndi boma linzake. Tizimvetsetse bwanji zimenezi chiuchitika nchiyani makamaka? Mwina tiyambire kuti zichokera pati zichokera pamene tonse tikuziona kuti dziko la Malawi pano tukamba pano likumana ndi vuto la kusowa kwa mafuta. Mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera anayankhulapo sabata lathali pa nkhani zimenezi kuphatikizirapo zina ndipo mu imodzi mwa mfundo zake ananena kuti kufuna kuthana ndi mwina mavuto amene timakumana nawo administrative kapena mwina management yakabweretsedwe ka mafuta kuno ku Malawi
boma luganiza zoti libweretse mfundo yatsopano imene cholinga chake nchoti lizigwirizana ndi maboma ena pobweretsa mafuta kuno ku Malawi. Monga mafotokozera kuti pano timagwiritsa ntchito njira imene ochita malonda kuphatikizirapo kampani ya boma amalumikizana ndi ochita malonda pakatipa pamakhala no madobadoba ndi dziko la madobadoba atu amamveka ngati kuti oyipa kuti munthu chomwe akuchitacho akungopezerapo mwayi koma tachule kuti akhale madobadoba nchichewa chabe chichewa chimene chitimati street language chichewa cha mundirande mukawale timati dobadoba ndiye muona kuti pakatipa zimene zimachitika nzonena kuti tikafuna kuyitanitsa mafuta let's say Nokma mwachitsanzo ifuna iyitanitse mafuta simapanga deal ndi company yogulitsa mafuta direct kapena consortium ya BIL simachita deal direct ndiye kuti imachita deal ndi company zina pakatipa poti ndi company ndesi tichula dzina loti dobadoba koma tikapita kundirande kapena kukawale akhala dobadoba so ndiona malumikizana ndi amenewo chifukwa chonena kuti monga adafotokozera anduna information kunena kuti ma volumes amene ife timachita consume samakwanira to move the refineries kuti atipangire push mafuta kuno ku Malawi so amagwiritsa ntchito companies zina zimene zimachita consolidate ngati chichewa chabwino chine kuti kukaoda zimakhala ngati zukaoda ndiye mwina tiyerekeze zioda m'malo mwa Malawi m'malo mwa Mozambique m'malo mwa Zambia nkomachitano apportion kuti inu aku Nokma ya ku Malawi munafunako izi inu aku Nokma ya ku Zimbabwe munafunako izi pamene aku Mozambique munafunako izi so tikubweretserani mafuta so boma lati yayi tsono njira imene iyi pena yumadzakhala ndizotsamwitsa zina tiye ntione njira zina zimene zingathandizire to either complement kapena to deal away with ma challenges amene amakumana nawo nchifukwa kena wabweretsa ganizo limene likuti bwanji titamalumikizana ndi tiyerekeze maboma kuti tiziti tikafuna kugula mafuta kati tingoyerekeza mwina ku United Arab Emirates kumene kuja tiauze kuti atatipatsa nkoni mafuta china chimene ndimachiona ineyo mwa maso anga chinali chonena kuti mwina apa pafunika kuti chifukwa mwaona kuti limodzi mwa mafuta amene tiwakamba ndi ngongole zimene company zogula mafuta zili nazo ngongolezo zubwera chifukwa chonena kuti tukandika kubweza ndalama zija mu nthawi yake ndi chifukwa pajana achita hold mafuta so zimasiyana ndi kuti mwina boma lochita deal ndi boma linzake nkuuzana kuti titenge pa ngongole kuti mafuta atatibweretsera nkoni mukamatengano koma titenge pachani pa ngongole so ndimaona ngati kuti mwina mbali nayi yonena kuti ziziphwekera konso akafuna chifukwa kuno ku Malawi zambiri timachita pa ngongole so ndimaona ngati kuti mwina afuna so ziziphwekera ponso kuti akanena kuti boma lakuti ndi boma lakuti azibwerekana popanda kukayikira chifukwa kubwerekana kwa boma zimaphweka ngati tiyerekeze ma debt restructuring takhala tukambirana paja mwaona kuti China ndi Malawi India ndi Malawi sizinavute kupanga restructure those debts kunena amuzatipatsa kutsogoloko pamene mwina ma bank ndi ma entities ena zavuta because they are profit oriented ndiye kuti akakhala kuti ayikankhira kutsogoloko ichita affect mabuku awo so mwina pena nimaona ngati kuti mwina malingaliro amene alipo behind the scenes atokhala amenewo koma mwina mwachidule kwambiri ganizo ndimenelo kuti ayi tizichita deal ndi at a state kapena country national level pofuna kuyitanitsa mafuta obwera kuno ku Malawi pali zinthu ziwiri zimene tuyang'ana tikamamva nkhani imeneyi choyamba ndikunena kuti kumvetsetsa kwathu konse tiuchokerako vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno gwero lake ndikusowa kwa ndalama yakunja mgwirizano umene uthandiza bwanji kuyankha vuto limenelo chifukwa ngakhale tikupanga ubale ndi dziko linzake ndalama imene tikugulirabe mafutayo njakunja tiyambe kunena chonchi mgwirizano uwu kapena kusabwera kwa mgwirizano uwu sikungabweretse yankho pa nkhani yobweretsa forex kuno ku Malawi chifukwa chimene chimabweretsa forex chachikulu kapena chimene chimayinobweretsa forex chachikulu ndi production kodi tuchita produce chani chimene tupititsa kunja chimene chitithandizire kunena kuti titani tibweretse forex kuno ku Malawi chachiwiri ndiye kuti ndi mayiko ndi mabungwe kutithandiza unless ngati akubwera mu equation imo kuthandiza
mwina pamene popo achita lessen pressure. Koma china chimene ndimachiyang'ana chachitatu chinali nkhani yokhudza currency swap. Kuti tiyerekeze kumeneko aliko amalawi ena afuna akapena kumeneko aliko kuno afuna makwacha ndio titapatsa makwacha kuno athamangire kwathu konkuno. Komano zimene zosuti zimachita kuchitika komanso mlingo wake umakhala ocheperapo kusiyanitsa mwina ndi mlingo wa mafuta ndi ndalama zimene timafuna. So poyankha funso lanu mwa straight ndiona ngati kuti sikuti zithandiza kubweretsa forex kuno ku Malawi koma zithandiza for easy engagement. Because it's easy to engage government and government because zimakauti mukuyankhulana pa level of nonse muli sovereign states zimasiyana ndi government engaging the private sector player. Chifukwa private sector player amakauti profit oriented. Maso ake ali pa profit. Pamene if the government is engaging with other government pamakhala ma issues ngati diplomatic approach and what have you zimene zingathandizire kusudi zibweretsa forex yo koma mwina zingothandiza to ease the burden imene mwina dziko la Malawi limathokumana nalo makamaka likamakhala lupanga deal ndi other entities amene sali government entities. Chachiwiri chimene tuyang'ana nkhani imeneyi akuti pakhoza kulowa kuba chifukwa mukamachita open tender process china chilichonse chimachitidwa poyera pambalambanda. Lembani funsirani ntchitoyi aliyense afunsira alemba pamene lembani ndekuti zikalata zonse zakugula mafuta kutani mukazifuna mukazipeza ku kampani imeneyo panga zimenezo. Apa kuti konyamuka mboma kaya nkutumizako nduna kaya nkupita president kuti aukagula mafuta awa aukakambirana ndi dziko lina ndalama zikhonza umadzera pansi umakhala ngati zikupita umeneko basi zikulowera mbali kwina. Muyiona bwanji nkhani imeneyi? Podziwa dziko la Malawi ndi kuthekera kwake makamaka zomwe zakhala zochitika mzaka kuthekera pakuba kuthekera kwa dziko la Malawi pozibera lokha chifukwa anthu akuba alipo. Ndipo anthu akuba amakhala part of the decision making process. Tikamakamba nkhani yonena kuti mwina government resources have been drained kwina kwake kapena diverted muzadziwe kuti behind that pamakhala kuti anthu mwina anavala masuti anavala manektai they are part of the decision making process. So mwina that is indeed a risk imene sitingaipange rule out. Koma mwina an extension to that mwina tiyambe kumafunsana nokuti what measures tingaike in place to safeguard because ngati tili convinced because ngati dzulo nyumba ya malamulo yavomera of course amid debate kuti clause imene ibwere mu nkhani yokhudza mafuta kusonyeza kuti ngati dziko tachivomereza kuti ichi chimene tikufuna tichigwiritse ntchito. Koma beyond kuchivomereza kuti chimene tikufuna tichigwiritse ntchito ndiona ngati payenera kukhala so conversation over how to safeguard the interest of the country. Kuti pasapezekepo atsizinantole kapena anthu atali manja chifukwa pakangopezeka kuti atsizinantole abwerapo ngati pali imodzi mwa masekta imene kuli ndalama zambiri ndi ku energy sector. And ku energy sector ko ngatiso pali mbali imodzi imene ndalama zimasinthana manja mwansanga ndi kumene kunkhani za mafuta because ma volumes athu amene timapanga timagwiritsa ntchito mafuta ndambiri. That means there is more anthu akuba amatha kungogwirizana kuti mudzandipatsa 0.1%. Zateka pamene ndemuone kuti 0.1% ya mabiliyoni amene timachita spend sindalama zazing'ono. So ndi mbali yofunika kuti mwina tikhale ndi maso otsegula tikamapemphera maso athu akhale otsegula kuti kodi ukukumuti zizidzayenda bwanji zikachoka apa zizidzapita kwa ndani ndipo azidzachita veti zimenezo ndani nanga ochita veti yo azidzamuchita veti ndani. So payenera kukhala gatekeeping pa process yosei kuti tiyenera kuteteza ngakhale wani kwacha chifukwa ndine naso mobwereza kuti ngati kuli sector imodzi mwa masekta amene kuli ndalama zambiri ndi ku energy sector komanso makamaka nkhani ya mafuta. Koma mwina chimodzi so chimene ndifuna kuchiona nchonena kuti ayenera tifotokozera kuti kodi nanga kampani ngati PIL mu equation mu izibwera mu bwanji that area ndakhala ndikulingalira mwina tiyeserabe kuti tilankhule nawo ngakhala PIL amene komanso ngakhale akunduna wa zamphamvu kodi
because timadziwa kunena kuti company imene ili mandated ya boma malingana ndi lamulo ndi NOCMA imene ili ndi mphamvu zoti izidanitsa mafuta m'malo mwa boma koma nawo tikunena kuti this is the space imene kuli private entities that have been operating chifukwa inafikapo nthawi ina akuwakanira kuwapasa mafuta abomawa timadalira pia yero yomwe chifukwa iwo ndiye kuti amagagwiritsa ntchito makobiri nkumabweresa mafuta anali nkashi awa ngongole zawo zafika mkhosi kuti akatenge mafuta aja nkumakanika panali debate even rationing mlingo wa mafuta amene company ya boma ya NOCMA itangobeba kumene posiyanitsa ndi consortium ya PIL kuti azibweresa motani ena iya amati ya azibweresa 70 awa 30 awa 80 mpaka anadzafika pa 50-50 so ozati 90-10 iya pano tukamba pano okay anadzafika poti muzibweresa mofanana musamachite kuti inu kubweretsa mbiri usiyana so muona kuti zimathandizira kapena zimathandizira kuti uyu tsamwidwa uyu amabwera kukhala so muona kuti all along the level of stability and fuel supply pansika yakhalapo chifukwa chonena kuti while there is a government mandated entity in the name of NOCMA ukukuso kuli PIL imene it's a private entity imene it's business oriented sikuti iyo ndi charity kapena Father Christmas so ndikuona ngati kuti mwina they have to explain to us kuti how about PIL? What role would it be playing in the equation? Chifukwa we can't just wake up overnight and then completely kill away a private entity. First ngoyangana kuti ikubweretsa mafuta. Tukuyanganaso kuti mumene muli company kanziratu ngati sali 5 zimene zimalemba so anthu ntchito. So we can't just wake up and say we are doing away with this and then we are going this route. So ndi ka delicate balance kofunika tikaunike bwino kuti so mayankho atipatse pampali imeneyi. Funso limene wina aliyense akufunsa ndilonena kuti mukhonza kupanga china chilichonse mukhonza kusintha malamulo mukhonza kutembenuza dzuwa kuliona kutseri kuja koma ndiye kuti vuto la kusowa kwa mafuta latha kusowa kwa mafuta tiye ndilone kuti gwero lake ndiliti because ndomanena mubwereza kuti zinazi zikungofuna zithandizire logistical approach okay imene magnitude yake pa impact ya kapena pa problem ya kusowa mafuta sikuti ndi it's above 30% ndiyo cheperapo now tiyangane nokuti kodi gwero la kusowa kwa mafuta ndi chani inu ndine pofika pano mwina titonena kuti talema nkunena kuti gwero la kusowa kwa mafuta ndi kusowa kwa forex now titakuyesera government to government koma muja munanena by the end of the day if we are importing fuel whatever means we are going to use forex ngati forex kulibe zizapezeka kuti zachita choko even that process imene tikuona ngati it can be seamless and have a smooth approach idzachitabe choko so ifeyo mwina tikamayang'ana zinthuzi tisayang'ane ma results tiyang'ane causes chifukwa mwina kwambiri we are so concentrated on zotsatira okay mango aja amba kuola koma mwina sitinaone kuti chuchititsa mangowa kuti aziola njani so mwina tikamayang'ana that side of the equation tiyang'anenso koyambirira kwa zinthu kuti tiyambe kupeza forex yokwanira kuti tizidanitsa mafuta okwanira titani number 1 number 2 kuti tichite manage ya consumption level yathu titani tikayang'ana zinthu ziwiri zimene zizi ndi mtima oona muona kuti zina zimene tuziona ngati ndi maremediesiwa zidzangokhala zotsatira kapena zongoonjezera koma real issue let's address the forex situation in the country chabwino tipite ku nkhani ya mmene tayendetsera chuma inde mu nthawi imene tikukambirana yoti tasintha malamulo a kabweretsedwe ka mafuta a galimoto taona vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto nthawi yomwenso ndi imene timakhazikitsa dongosolo la chuma la 2024 kufika 2025 mutheka loyamba la chaka chimenecho akuti tagwiritsa ntchito ndalama zokwana 2.95 trillion ndalama zimene tidalibe ndikukhulupirira kuti ndekuti tabwereka zimenezo 1.18 trillion koma dongosolo lonse chaka chonse timayerekeza kuti tigwiritsa ntchito ndalama zokwana 5.9 trillion mwayilandira bwanji tikuchita bwino kapena zikutivuta sitikuchita bwino chifukwa mukaona zonse zimene zingakhale namulozera sizili pamalo mwake okay lero ndi lero ngati nsakulakwa anduna azachuma oyembekezereka kupereka
ndondomeko ya zachuma pakatikati pa chaka cha zachuma mid-year budget statement. Popereka mid-year budget statement chimene ndikuona monchonena kuti tiyembekezere kuti zambiri zimene anaziyelekeza pamene chaka cha zachuma chimayamba zikhala kuti zasinthiratu mwachitsanzo mmene timayamba program munakamba because akamaika ndondomeko ya zachuma amayipanga anka pa Chingereza amati ma assumption imakhala ndi mafuwa amene ndondomeko ya zachuma yukhalapo so limodzi mwa mafuwa linali mmene chuma chingakwerere munanenapo kuti tinkayelekeza kuti 3% koma pano tukamba pano Reserve Bank yanena kuti ayi sitifika tukoseko izigwera cha mati 1.8% ndiye kuti slightly above half the initial projection. That's number 1. Number 2 tinkayelekeza kuti ayi mmene ziyendera munthu ona ngati kuti inflation kakweredwe ka mlingo wakatundu pamsika ikhala ikumverera koma taona half you say inflation ikunkanakwera kupatula mwezi wathawu. Now tikayang'ananso mbali ina tinkayembekezera kuti ayi tikhala ndi chakudya chowonjezera chochepa chimene tinapeza chifukwa chonena kuti pali kuthekera kuti tigwiritsa ntchito tinkati winter cropping tinkati tiyuza winter cropping polima chakudya chokwanira koma pofika pano suti tingaloze kuti munda uwonduwo tapezera. So muona kuti mfundo zonse zimene zimagwirizitsa ndondomeko ya zachuma zonse zinaweyeseka chifukwa choti zinaweyeseka tiyembekezere kuti anthu naza chuma abweranso kutiuza kuona mtima nkuvomera kuti zimene tinayelekeza zija sitinakwanitse kuzifikira chifukwa cha chimenecho tikuzisintha mu next half tikuyang'ana kuti tifika apa ndi apo koma mwina tibwerere mbuyo kuti zimene zizi zakhudza bwanji ndondomeko